la Sanaga maritime, naquit un enfant marqué par les ancêtres. Son nom, Ruben Umniobe. Les anciens disent qu'il portait dans son regard l'éclat de ceux qui voient plus loin que l'horizon. Dans les villages, on le voyait écouter les vieux conteurs comme s'il entendait derrière leurs paroles une autre langue. Il grandit en silence, mais dans ce silence mûrissait un serment, celui de briser les chaînes invisibles qui étouffaient son peuple. Lorsque l'ombre coloniale s'étendit sur les terres, Umniobe devint le Mpodol, celui qui porte la parole. Mais ce n'était pas une parole ordinaire. C'était une incantation, un appel qui traversait les rivières, les montagnes, les plantations, les ruelles et les villes. Elle réveillait les consciences assoupies, rallumait les braises des révoltes anciennes. On raconte que, devant les plus puissants de ce monde, ces mots étaient comme des éclairs dans un ciel tranquille. Ils déchiraient les mensonges, illuminant la vérité. Mais chaque lumière attire souvent l'ombre. C'est ainsi que les puissances coloniales jurèrent de l'éteindre. Alors, Umniobe disparut dans la forêt. Certains disent qu'il marchait la nuit, guidé par les esprits des résistants tombés avant lui. D'autres affirment que les arbres eux-mêmes le cachaient, que la terre le recouvrait pour le protéger. Mais des coups de feu brisèrent le chant des grillons. Le corps de l'homme tomba. Mais son âme, elle, s'éleva. Et depuis ce jour, dans les vents qui traversent les palmiers, on entend encore sa voix chuchoter ses paroles sacrées. La liberté n'est pas donnée. La liberté, elle se prend. Et ceux qui l'entendent savent que Umniobe n'est jamais parti. Il veille de là-haut. Il veille dans l'ombre. Il veille dans l'obscurité de la nuit, dans les profondeurs de la forêt, attendant que l'Afrique réponde à son appel.